Pamiarsa, ngawit kamargiangnyané Pergub Bali nomor 46 miwah Peraturan Wali Kota Denpasar nomor 48 warsa 2020, indik penerapan disiplin miwah penegakan hukum protokol kesehatan, ngawinang rasa éling krama antuk ngamargiang prokes sayan nincap. Satuan Polisi Pamong Praja Kota Denpasar maprakanti sareng tim penegakan peraturan daerah Kota Denpasar, minakadi jajaran TNI, Polri, pecalang, sampun ngamargiang tindakan penegakan hukum antuk pamidanda inggian administratif, sosial miwah pidanda jinah. Kasat Pol PP Kota Denpasar I Déwa Gedé Anom Sayoga maosang, ngawit kamargiangnyané Pergub Bali nomor 46 warsa 2020 miwah Peraturan Wali Kota Denpasar nomor 48 warsa 2020, indik penerapan disiplin miwah penegakan hukum protokol kesehatan, pinaka utsaha nes panglimbakan COVID-19 saking Soma, 7 September kantos Anggara 22 September 2020, wilangan krama sané mamurug ring protokol kesehatan wénten 158 diri, antuk bacakan sané keni pamidanda akéhnyané 79 diri, antuk ageng 100.000 rupiah. Satios punika, kamargiang taler sanksi pembinaan akéhnyané 66 diri. Déwa Sayoga nugesang pamidanda inucap boya wantah ngruruh jinah pidanda saking krama sakéwanten sané pinih utama wantah nguduhang krama mangda sayan disiplin ngamargiang protokol kesehatan pinaka utsaha nes panglimbakan COVID-19. Sampai hari kemarin hampir 79 orang, sudah, masyarakat kita yang terkena denda, terpaksa kena denda. Jadi kalau dikorelasikan dengan denda yang dibebankan itu kan sesuai dengan tingkat pelanggarannya, kebanyakan yang tanpa masker itu. Jadi kalau dikorelasikan, diuangkan 79 itu sudah hampir 7.900.000. Ini berarti kita bukan dengan peraturan gubernur maupun peraturan wali kota ini bukan semata-mata mengejar dendanya, bukan untuk menghukum masyarakatnya, bukan untuk mendenda masyarakat. Tapi yang lebih penting bagaimana mengajak masyarakat untuk mencegah dan mengendalikan penyebaran virus itu. Boya wantah pamidanda, Déwa Sayoga nugesang, majeng krama sané nénten becik ngawigunayang masker, taler katibakang sanksi moral, minakadi nyapuh ring margi. Ngawit kamargiangnyané pamidanda sané kaunggahang ring Pergub miwah Perwali, krama sané mamurug mapaiketan ring pamargin prokes sayan nedunang. Indrawan, Bali TV.